Existen regiones en este planeta donde la naturaleza conserva su poder supremo desde los albores del tiempo, llevando los límites de la percepción visual hasta el mismísimo borde del asombro. Bienvenidos a Nueva Zelanda, un santuario prístino enclavado en el extremo sur, donde el vasto océano Pacífico abraza islas legendarias. Conocido como el Reino de los Elementos, este lugar ofrece un escenario grandioso donde el cielo y la tierra, el fuego y el hielo, la piedra y el agua han mantenido un diálogo constante durante millones de años. En ese vasto e imponente espacio, los humanos son meros viajeros silenciosos, que caminan en medio del abrazo de espíritus naturales, orgullosos y majestuosos. Únete a nosotros en un viaje cinematográfico a través de la niebla, para escuchar los ecos de la Madre Tierra y tocar el alma pura de esta tierra. Nueva Zelanda es un ensayo filosófico escrito en el lenguaje de la creación, donde cada fragmento geográfico posee un matiz de exquisita belleza. Esta nación insular está marcada por contrastes acentuados desde el frío absoluto de los glaciares permanentes del sur hasta el calor abrasador de los paraísos geotérmicos del norte. Bajo la sombra de antiguas selvas tropicales, la vida florece con orgullo, transformando las duras condiciones en hermosas sinfonías. Este lugar no está sujeto al ajetreo de la vida urbana, sino que funciona según el ritmo sagrado y perdurable de las corrientes oceánicas y los vientos de la montaña. Este documental te abrirá las puertas para guiarte a través de 20 de las maravillas más emblemáticas de Nueva Zelanda, donde verás cómo cobra vida una Nueva Zelanda grandiosa, misteriosa y poética. Emergiendo majestuosamente del corazón de la desolada meseta rocosa, los lagos, esmeraldas se yerguen imponentes como brillantes esmeraldas caídas del cielo. El fascinante color turquesa del agua se debe a la disolución de minerales volcánicos, que emiten una luz surrealista que contrasta marcadamente con el gris apagado de las rocas y el suelo circundantes. Ubicados junto a sumideros que emiten un humo denso, estos prístinos ojos azules son una hermosa paradoja, una nota serena en medio del corazón ardiente de esta tierra desolada. Elevándose orgullosamente contra el cielo azotado por el viento, el monte Ngauruhoe
se yergue majestuosamente, con su cima perfectamente simétrica que ofrece una vista impresionante. Esta colosal formación rocosa negra es el corazón ardiente del Parque Nacional. Una montaña viva cuyo aliento abrasador aún acecha bajo su exterior tranquilo. Las empinadas laderas de grava volcánica suponen un desafío a cada paso de la ardua y dura travesía por la ruta de la travesía. En invierno, cuando la nieve cubre la mitad de su cima, la montaña adquiere una belleza increíblemente solemne, dividiendo el espacio entre el hielo y las cenizas ancestrales. En diálogo directo con la inmensidad del cielo, Ngauruhoe se erige a través de los siglos como un símbolo inmortal del poder primordial de la tierra. Adentrándose en la turbulenta región de Waiʻotapu, emerge el lago geotérmico Champagne Pool, una escena brumosa que parece sacada de tiempos prehistóricos. El vasto lago estaba constantemente envuelto en una niebla espesa y densa, cuyo penetrante olor sulfuroso calentaba toda la zona circundante. Lo más llamativo, que atrae todas las miradas, es el singular contorno naranja intenso que recorre el borde del agua tranquila de color gris plateado. Millones de diminutas burbujas ascienden continuamente desde las profundidades de la tierra, a más de 2000 metros de profundidad, creando un efecto chispeante similar al de una gigantesca copa de champán de la naturaleza. La temperatura del agua ronda constantemente los 100 grados Celsius, un claro testimonio del calor abrasador del mundo subterráneo que se encuentra justo debajo de la corteza terrestre. Los vibrantes colores, que van desde el turquesa y el verde lima hasta el rojo anaranjado, se crean por la acumulación de metales preciosos y microorganismos resistentes y termorresistentes. Ningún ser vivo normal puede sobrevivir en estas aguas ácidas, convirtiendo el lecho del lago en un santuario de absoluta soledad y desolación. El humo caliente flotaba perezosamente en la brisa de la estepa, a veces claro, a veces brumoso, creando una escena increíblemente onírica y mística. Cada toma aérea realizada con dron captura a la perfección el sorprendente contraste entre el vibrante borde del cráter y el verde exuberante del denso bosque circundante. Champagne Pool es la respuesta más poderosa de la naturaleza, donde la belleza majestuosa nace de la turbulenta tragedia de los estratos geológicos.
Dejando atrás el brillante sol del mundo exterior, nos adentramos en las profundidades de la tierra para explorar el laberinto de las cuevas de Waitomo, famosas por sus luciérnagas. Este antiguo sistema de cuevas de piedra caliza se formó a lo largo de millones de años por la erosión silenciosa de ríos subterráneos que fluían bajo los acantilados. Al entrar, el espacio queda envuelto en un silencio absoluto, donde el tiempo parece haberse detenido desde la eternidad. Se vivió un momento verdaderamente mágico cuando el barco se deslizó suavemente sobre las aguas oscuras y profundas, adentrándose lentamente en el sombrío salón principal. Al alzar la vista hacia el imponente techo de la cueva, te asombrará una mágica vía láctea iluminada por millones de diminutos puntos de luz azul. Se trata de la magnífica bioluminiscencia emitida por la rara luciérnaga cavernícola autóctona, una criatura que considera la oscuridad el santuario de la vida. Finas y brillantes hebras de seda colgaban como cortinas de cristal, refractando la luz para crear un espectacular espectáculo de marionetas nocturno. Cuando las personas están en un barco, tienden a entrar en un estado de meditación profunda, caminando muy despacio y permaneciendo en completo silencio. El goteo constante del agua que caía de las estalactitas sobre la superficie del río era el único sonido que rompía la solemne atmósfera de la cueva desierta. Waitomo no es simplemente un fenómeno geológico, sino un poema, un magnífico sueño travieso escondido en el corazón de la madre Nueva Zelanda. Asentadas precariamente en la salvaje costa occidental, las formaciones calizas de Punakaiki Pancake Rocks se alzan como una asombrosa obra maestra arquitectónica. A lo largo de millones de años, la sedimentación de conchas marinas y plantas marinas ha comprimido y elevado la tierra, formando capas únicas de rocas apiladas. Vistas desde la distancia, las torres de piedra angulares, erguidas muy juntas, parecen pilas gigantes de panqueques, desafiando el paso del tiempo. Cuando las poderosas olas del mar de Tasmania chocan contra la costa, el agua comprimida ruge y se precipita a través de cavidades geológicas, creando poderosas columnas de agua que irrumpen en la atmósfera.
El rugido del océano se mezcla con el silbido del viento que atraviesa las rocas huecas, creando una sinfonía dramática y primordial. Enclavado a los pies de los majestuosos Alpes del sur, el lago Tekapo parece un sueño magnífico y encantador. La tranquila superficie del lago luce un singular tono verde esmeralda, coloreado por el polvo de roca ultrafino que fluye desde los glaciares situados aguas arriba. En primavera y verano, la tierra árida que rodea el lago cobra vida repentinamente cuando florecen oficialmente los lupinos. Millones de flores en tonos morados, rosas y azules se alzan orgullosamente hacia arriba, creando un vibrante mar de flores que se extiende a lo largo del borde del agua cristalina. La pequeña y antigua iglesia de piedra llamada Shepherd se alza solitaria a la orilla del lago, un punto de referencia solemne en medio del vasto paisaje. Este lugar es conocido por tener uno de los cielos nocturnos más oscuros y despejados del planeta, donde los humanos pueden ver la Vía Láctea a simple vista. Al caer la noche, la luz violácea del sol poniente baña las laderas rocosas y se refleja en la superficie del lago, que parece un espejo. Una brisa fresca transporta el delicado aroma de la lavanda por el aire, calmando las almas de los viajeros cansados. La combinación perfecta del legendario azul del agua, los vibrantes colores de las flores y el cielo lleno de luz crea una atmósfera increíblemente onírica. El lago Tekapo no es simplemente un lago natural, sino una pintura al óleo absolutamente exquisita que celebra la belleza pura del sur. Continuando nuestro viaje explorando las vías fluviales del sur, llegamos al entorno romántico y tranquilo del lago Wanaka. El paisaje desolado se abre ante él, un vasto lago rodeado de escarpados acantilados y colinas envueltas en la niebla.
El agua es tan cristalina que se pueden ver los guijarros brillantes y facetados asomando desde las profundidades del lago. El monumento más singular e icónico de esta región es la rama del árbol solitario, que se alza majestuosamente en medio del agua. Aquel pequeño pero resistente sauce echó raíces y creció con orgullo en pleno corazón del lago, a pesar de la soledad y las olas que lo rodeaban. En las primeras horas de la mañana, cuando la niebla se desliza perezosamente sobre el agua, las ramas parecen borrosas, como una ilusión mítica. La vida en los alrededores de Huanaca transcurre a un ritmo lento y tranquilo, ofreciendo una profunda sensación de introspección a cualquiera que se detenga a admirarla. Con la llegada del otoño, los árboles a lo largo de la orilla del lago cambian simultáneamente su aspecto a un vibrante tono dorado, que se refleja en la superficie del agua, creando una danza de colores. Cada toma aérea realizada con dron captura la grandeza de la naturaleza, abrazando la resistente y pequeña belleza de la rama de un árbol solitario. El lago Huanaca es una serena canción de amor, un santuario de paz donde el tiempo parece ralentizarse, dando paso a la contemplación. Enclavado en la bulliciosa ciudad turística de Queenstown, el lago Huacatipu se alza majestuosamente como una maravilla natural que deja sin aliento. Con su singular forma de S alargada, el lago parece una magnífica fisura excavada por antiguas placas tectónicas entre las laderas rocosas de la montaña. Lo que hace que Huacatipu sea tan legendario es el fenómeno de cómo el nivel del agua sube y baja de forma automática y constante cada pocos minutos. Según las antiguas leyendas de la tribu indígena maorí, ese ritmo ascendente y descendente es el latido del corazón de un gigante dormido en el fondo del lago profundo. La superficie del lago, de un azul intenso y profundo, contrasta notablemente con la imponente apariencia de la cordillera Remarkables, cubierta de nieve, que la rodea. En invierno, el frío intenso envuelve todo el paisaje, transformando la superficie del agua en un espejo gigante que refleja las cumbres heladas de las montañas.
Los antiguos barcos de vapor se deslizaban silenciosamente sobre el lago, dejando tras de sí estelas plateadas y brillantes que rasgaban el velo brumoso. Los fuertes vientos, que soplan continuamente desde los altos cañones, crean ondulaciones que entablan un diálogo directo con las nubes de gran altitud. La naturaleza salvaje combinada con el ritmo vibrante de la vida urbana crea un atractivo cautivador y contradictorio. El lago Wakatipu es el alma vibrante de Queenstown, donde la leyenda y la realidad se fusionan a la perfección con el paisaje neozelandés. Enclavado en el corazón de la burbujeante cuenca geotérmica de Rotorua, el sagrado lago azul emerge en una serena tranquilidad envuelta en niebla. También conocido por su nombre local, Lago Tikitapu. Este prístino lago azul presume de un brillante color azul intenso que recuerda a la aurora boreal. A diferencia de los lagos sulfurosos circundantes, Tikitapu mantiene sus propias aguas frescas y refrescantes y un entorno asombrosamente claro. Alrededor del lago se extienden densas e impolutas selvas tropicales, donde helechos gigantes permanecen en silencio, como si custodiaran el paso del tiempo. El color turquesa del lago se debe a su fondo de piedra pómez, que brilla y refleja intensamente la luz del sol durante el día. Para el pueblo maorí, este lago tiene un valor espiritual sagrado, ya que sirve como depósito de reliquias y tesoros de sus antepasados. Este espacio es completamente silencioso, un silencio absoluto que parece ajeno al ajetreo de la vida urbana. El melodioso trinar de los pájaros, que resuena desde la inmensidad del desierto, es el único sonido que rompe la solemne atmósfera del lago desierto. En los días despejados, la superficie del lago está tan tranquila como un espejo, reflejando las nubes que se desplazan suavemente y creando una escena increíblemente bella. Blue Lake es una nota profundamente serena, que simboliza la pureza eterna oculta tras la apariencia agreste del paisaje geotérmico de Rotorua.
emergiendo majestuosamente de las brumosas profundidades de Milford Sound. Mitre Peak se alza imponente como una torre de roca sagrada sin parangón. Su forma distintiva, que recuerda al sombrero de un obispo, evoca la majestuosa montaña que se alza directamente desde el profundo mar azul hasta las altas nubes. Este gigante solitario dialoga directamente con los vientos aulladores del océano austral y las ventiscas que azotan las laderas. Desde la perspectiva de un dron de gran angular, la cima de la montaña emerge como un monumento inmortal que custodia la entrada a este paraíso prístino. Mitre Peak está envuelto en una bruma impresionante que crea una impresión visual imborrable en los viajeros. Las cataratas Stirling caen en cascada directamente desde un imponente acantilado vertical hacia la estrecha bahía, creando una poderosa sinfonía de agua. El rocío del agua en remolino crea una niebla espesa y brumosa que envuelve toda el área alrededor de la base de la cascada. Cada vez que las gigantescas cintas de agua se precipitaban al mar, un rugido ensordecedor resonaba por todo el tranquilo valle. Las cataratas Stirling poseen una magnífica fuerza primordial que transforma la dureza del terreno rocoso en una danza de una belleza impresionante. En lo profundo de la naturaleza salvaje del suroeste, el magnífico glaciar Franz Joseph emerge como una prístina y brumosa cinta de hielo. Esta obra maestra de la naturaleza se encuentra enclavada entre escarpados y monumentales acantilados que se han ido desplazando lentamente a lo largo de siglos de erosión ártica. Lo que hace que este lugar sea tan asombroso es la delicada frontera entre el gélido glaciar y las densas e impolutas selvas tropicales que lo rodean. La nieve blanca eterna coexiste pacíficamente con el verde vibrante de los helechos, creando una paradoja impresionante que incluso el surrealista envidiaría.
Al adentrarse en este reino helado, los visitantes quedarán maravillados por la visión de cuevas de hielo transparentes que brillan con un místico tono turquesa. La intensa luz solar se refracta a través de la densa capa de cristal, pintando magníficas danzas de luz que centellean en la solitaria pared del acantilado. El espacio estaba completamente envuelto en un silencio absoluto. Una quietud solemne que parecía no haber sido alterada por manos humanas. En ocasiones, un crujido profundo y resonante resuena desde el corazón del glaciar, señalando el movimiento incesante de esta gigantesca roca blanca. La experiencia Franz Joseph es un viaje introductorio profundo que nos invita a contemplar el flujo infinito del tiempo planetario. El glaciar Franz Joseph es una reliquia que preserva la pureza eterna, simbolizando el poder y el orgullo supremos de la madre Nueva Zelanda. Conocido como el Pico Sagrado en la espiritualidad del pueblo indígena maorí. El monte Aoraki Cook se alza majestuosamente como el orgulloso techo de toda la nación insular. Con su altura monumental, esta imponente montaña es el majestuoso y regio corazón de los Alpes del Sur, cubiertos de nieve. Enormes glaciares rodean las faldas de las montañas, extendiendo silenciosamente una bruma plateada y brillante que refleja la luz intensa. Los escarpados acantilados y los traicioneros barrancos de este lugar constituyen el campo de pruebas definitivo para los más grandes montañeros de la humanidad. En invierno, el gigante se viste con una solemne capa de hielo, enfrentándose solo a las gélidas y penetrantes tormentas del Ártico. Cuando los primeros rayos del amanecer iluminaron la cima simétrica, la montaña resplandeció con un brillante tono cobrizo rosado, como una antorcha encendida en el cielo. El cielo nocturno en la Reserva Nacional que rodea la cima de la montaña es de una claridad impresionante, revelando la magnífica Vía Láctea que abraza los acantilados. El sonido de la avalancha resonó desde las lejanas tierras altas hasta el valle como una severa advertencia del Creador Supremo. De pie al pie de esta vasta montaña sagrada,
uno siente fácilmente que todas las preocupaciones mundanas se vuelven insignificantes y carecen de sentido. El Monte Cook, también conocido como Aoraki, es un símbolo perdurable de la voluntad, la fuerza y la aspiración de conquistar la inmensidad de la naturaleza de Nueva Zelanda. Erguido completamente solo en medio de una vasta llanura verde en la parte occidental de la isla norte, el monte Taranaki posee una belleza increíblemente surrealista. Esta maravilla natural cuenta con una cima nevada casi perfectamente simétrica, que se asemeja a un imponente faro de piedra que custodia el mar abierto. Rodeando la montaña inactiva se extienden densas franjas de selva tropical, que forman un círculo geográfico perfecto visto desde el espacio. La narrativa de Taranaki está entrelazada con traviesas leyendas espirituales, donde el pueblo maorí considera a la montaña como un dios de corazón libre. En los días en que la niebla es baja, las estribaciones desaparecen por completo, dejando que los picos nevados floten mágicamente en el aire ventoso. El frío glacial de los picos nevados contrasta fuertemente con la hierba cálida y los arroyos cristalinos que fluyen por las laderas. Este espacio natural de culto ofrece una tranquilidad absoluta, una atmósfera solemne que conmueve profundamente el corazón. Cada sendero de grava que asciende por la ladera de la montaña revela capítulos únicos de la historia de la naturaleza, donde la vida florece con orgullo a pesar de los restos de ceniza volcánica antigua. Al ponerse el sol, tiñendo las laderas de un tono melancólico, la montaña desaparece gradualmente en la oscuridad del vasto océano hacia el oeste. El monte Taranaki no es simplemente un volcán extinto, sino el poema estético por excelencia, que encarna la soledad y la majestuosidad de la naturaleza. Adentrándose en el extremo norte de la isla sur, azotado por el viento, la playa de Huarariki se revela como un santuario salvaje e indómito del océano. Este lugar ofrece un paisaje impresionante, donde las gigantescas dunas de arena son erosionadas
y remodeladas constantemente por los vientos del mar de Tasmania cada día. El elemento más llamativo que domina la imagen son las majestuosas Islas Archway, que se alzan imponentes sobre las aguas turbulentas. Estas monumentales formaciones rocosas se alzan directamente frente a las enormes olas, transformando el poder destructivo del mar en una magnífica obra maestra escultórica. Durante la marea baja, la arena mojada refleja las sombras de los gigantescos arcos de roca, creando un enorme espejo brumoso. Enclavadas entre las pequeñas pozas a lo largo de la costa rocosa, las juguetonas focas peleteras autóctonas retozan, disfrutando de absoluta libertad. Un viento ártico fuerte y penetrante calaba hasta los huesos, arrastrando una espesa bruma que envolvía las escarpadas y dentadas laderas rocosas. Este lugar está completamente desprovisto de intervención o asentamiento humano, dejando todo el escenario al poder de la naturaleza virgen. Al caer la noche, la luz del sol se filtra a través de las grietas de las formaciones rocosas arqueadas, dividiendo el espacio en espectaculares franjas de luz y sombra. Huarariqui es una epopeya de la costa sur, donde la frontera entre la tierra resistente y el vasto océano se alza con más orgullo que nunca. Dirigiéndote hacia el norte, a la pintoresca península de Coromandel, la impresionante Cathedral Cove se despliega ante ti, una vista sobrecogedora de serena belleza. Este idílico paraje es famoso por su magnífico arco natural de cueva que atraviesa una prístina playa de arena blanca, dando la bienvenida al amanecer. La imponente cúpula de piedra pulida, intrincadamente esculpida por el flujo de las mareas a lo largo de miles de años, tiene la estatura de una catedral real. Al adentrarse en la fresca cueva, los visitantes quedarán maravillados por una playa escondida donde fluyen suavemente aguas cristalinas. La combinación perfecta de majestuosas formaciones rocosas, sombras místicas e intensa luz solar crea un paisaje increíblemente onírico. Los antiguos árboles Pohutukawa se aferran con fuerza a la pared del acantilado, dejando caer guirnaldas de vibrantes flores rojas sobre las cálidas dunas de arena cada verano. Este lugar está impregnado de tranquilidad. El suave murmullo de las olas que rompen contra las rocas solitarias
es como una oración silenciosa. Desde una perspectiva lejana y cercana tomada con un dron, Cathedral Cove parece una puerta mágica que conduce a las personas al mundo de la mitología antigua. Para el pueblo indígena maorí, esta región costera alberga recuerdos sagrados y una profunda reverencia por el dios del mar. Cathedral Cove no es simplemente un hito geológico, sino el poema romántico por excelencia, un preludio apacible del Océano Pacífico. Situada frente a la furia del mar de Tasmania, al oeste de Auckland, la playa de Piha se presenta como un lugar espectacular e impresionante. Este paraje salvaje cuenta con un singular tramo de arena negra, un misterioso vestigio de antiguas erupciones volcánicas en los estratos geológicos. La misteriosa negrura de la arena contrasta fuertemente con la espuma blanca de las olas que rompen contra la costa, creando un efecto visual verdaderamente surrealista. En el corazón de Piha se alza la colosal Roca del León, una estructura volcánica monumental que custodia la costa como una deidad guardiana inquebrantable. Este lugar es conocido como el santuario de olas feroces y atronadoras, que desafían el deseo de libertad en las almas de espíritu libre. La fuerte e implacable brisa marina transportaba una espesa niebla salina, creando una bruma etérea que envolvía las cordilleras circundantes. Cuando arrecia la tormenta, el cielo gris se derrumba sobre el mar embravecido, creando un paisaje primigenio y violento. A pesar de su dureza y peligrosidad, Piha posee un poderoso atractivo magnético que lleva a la gente a temer y respetar a la vez el poder de la naturaleza. Caminar por las solitarias dunas de arena negra conduce fácilmente a un profundo estado de introspección, escuchando los ecos del océano profundo. La playa de Piha personifica la naturaleza salvaje, indómita e indomable del paisaje de Nueva Zelanda. Al acercarse al punto más alejado en el mapa de la isla norte, el sagrado Cabo Reinga emerge majestuosamente de la inmensidad del paisaje.
Este es el lugar épico donde el mar de Tasmania y el océano Pacífico se encuentran directamente, creando olas poderosas que chocan en las profundidades del mar. Vista desde arriba. La frontera entre las dos corrientes oceánicas es claramente visible a través de la transición de color, del turquesa a un azul oscuro e intenso. El antiguo faro blanco se alza solitario al borde del acantilado del monumento, como un fiel guardián donde el continente se cierra oficialmente. En el mundo espiritual y místico del pueblo maorí, el Cabo Reinga es el lugar donde las almas de los muertos comienzan su viaje de regreso a los orígenes sagrados de sus ancestros. El árbol Pohutukawa, de 800 años de antigüedad, aferrado a un escarpado afloramiento rocoso, es considerado una puerta de entrada para que las almas accedan al reino eterno. Los vientos aullaban sin cesar a lo largo del promontorio, trayendo consigo los susurros de la historia, que se mezclaban con el murmullo persistente del vasto océano. De pie en esta frontera desolada, la mirada puede extenderse hasta el infinito, donde el cielo ilimitado desciende hasta tocar la superficie del agua, que parece un espejo. El Cabo Reinga no es simplemente una frontera geográfica, sino un punto de contacto sagrado entre la realidad y un reino profundamente misterioso. A medida que la oscuridad del Atlántico envuelve el cielo austral, los firmamentos de Nueva Zelanda se transforman en un escenario para mágicos espectáculos de luces. El espectacular fenómeno de las auroras australes, también conocido como aurora australis, se despliega majestuosamente con deslumbrantes franjas de color que parten el cielo nocturno. Rayos de luz verde brumosa titilan a lo largo del horizonte, entretejidos con magníficos tonos rosas y púrpuras que se reflejan en el cielo infinito. Desde la perspectiva de un dron que capta toda la Vía Láctea, la danza de la Cruz del Sur se asemeja a una pintura al óleo dinámica que cambia suavemente entre las constelaciones extremas. Las ondas de luz, generadas por la colisión de partículas solares con la atmósfera, crean un poema de una belleza suprema del universo. El espacio que había debajo estaba completamente envuelto en un silencio absoluto,
Una quietud solemne que conmovía profundamente el alma y dejaba sin aliento. Los picos eternamente cubiertos de nieve y los lagos serenos como espejos reflejan a la perfección los vibrantes colores del cielo, transformando la tierra en un castillo de cristal. Mientras los viajeros contemplan este espectáculo, caen fácilmente en un estado de profunda meditación, mirando hacia la inmensidad del paisaje. Cada aparición de la aurora boreal es un tesoro mágico que la naturaleza concede solo a aquellos que esperan pacientemente en medio del frío intenso del invierno. Luces del Sur es el alma orgullosa del cielo austral, un faro de luz que guía a la gente hacia el límite de la maravilla. Situada precariamente en la costa oriental de la Isla Sur, la agreste costa de Kaikoura ofrece un paisaje geográfico verdaderamente espectacular y único. En este lugar, imponentes cadenas montañosas cubiertas de nieve se precipitan por escarpados acantilados, conectando directamente con el vasto océano. La aparición repentina de una fosa oceánica profunda, de miles de metros de profundidad, justo al lado de la costa, creó una corriente oceánica rica en nutrientes. Es esta exquisita paradoja la que ha transformado Kaikoura en un santuario oculto, un refugio ideal para colosales criaturas marinas. Bajo las aguas cristalinas de color verde esmeralda, colosales cachalotes vagan libremente, lanzando con orgullo columnas de agua blanca al aire. Cada dramático movimiento de la cola del gigante oceánico, antes de que se sumerja en las profundidades del mar, crea un espectáculo visual impresionante. Grupos de delfines ágiles y juguetones danzaban a lo largo de los costados del barco, sus movimientos mezclándose con el murmullo persistente de las rugientes olas del Pacífico. Durante generaciones, la gente de este lugar ha aprendido a adaptarse, respetar y vivir en perfecta armonía con el ritmo del mundo salvaje. La fuerte brisa marina que atravesaba los áridos y espinosos matorrales traía consigo un aroma penetrante y salado que reconfortaba las almas de los viajeros cansados.
Kaikoura es un canto orgulloso a la tierra y al agua, una hermosa pieza que demuestra la riqueza y el poder ilimitados de la madre naturaleza. El largo viaje a través de las brumosas y magníficas fronteras de Nueva Zelanda llega finalmente a su fin en el extremo azotado por el viento del continente. Hemos atravesado innumerables extremos. Hemos presenciado las ardientes llamas geotérmicas junto a glaciares eternos y la serena canción de amor de unos ojos azules cristalinos. Nueva Zelanda nunca deja de moverse. El alma salvaje de esta nación de la isla sur sigue latiendo al ritmo del rugido de las olas y la deslumbrante danza de la aurora boreal. Cuando el velo brumoso del Océano Pacífico envuelve las imponentes cumbres de las montañas, esa belleza majestuosa e inmaculada permanecerá para siempre como un llamado sagrado. Adiós y hasta pronto en futuros viajes para escuchar y admirar los ecos de este planeta. Existen regiones en este planeta donde la naturaleza conserva su poder supremo desde los albores del tiempo, llevando los límites de la percepción visual hasta el mismísimo borde del asombro. Bienvenidos a Nueva Zelanda, un santuario prístino enclavado en el extremo sur, donde el vasto Océano Pacífico abraza islas legendarias. Conocido como el Reino de los Elementos, este lugar ofrece un escenario grandioso donde el cielo y la tierra, el fuego y el hielo, la piedra y el agua han mantenido un diálogo constante durante millones de años. En ese vasto e imponente espacio, los humanos son meros viajeros silenciosos, que caminan en medio del abrazo de espíritus naturales, orgullosos y majestuosos. Únete a nosotros en un viaje cinematográfico a través de la niebla, para escuchar los ecos de la Madre Tierra y tocar el alma pura de esta tierra. Nueva Zelanda es un ensayo filosófico escrito en el lenguaje de la creación, donde cada fragmento geográfico posee un matiz de exquisita belleza. Esta nación insular está marcada por contrastes acentuados
desde el frío absoluto de los glaciares permanentes del sur hasta el calor abrasador de los paraísos geotérmicos del norte. Bajo la sombra de antiguas selvas tropicales, la vida florece con orgullo, transformando las duras condiciones en hermosas sinfonías. Este lugar no está sujeto al ajetreo de la vida urbana, sino que funciona según el ritmo sagrado y perdurable de las corrientes oceánicas y los vientos de la montaña. Este documental te abrirá las puertas para guiarte a través de 20 de las maravillas más emblemáticas de Nueva Zelanda, donde verás cómo cobra vida una Nueva Zelanda grandiosa, misteriosa y poética. Emergiendo majestuosamente del corazón de la desolada meseta rocosa, los lagos, esmeraldas se yerguen imponentes como brillantes esmeraldas caídas del cielo. El fascinante color turquesa del agua se debe a la disolución de minerales volcánicos, que emiten una luz surrealista que contrasta marcadamente con el gris apagado de las rocas y el suelo circundantes. Ubicados junto a sumideros que emiten un humo denso, estos prístinos ojos azules son una hermosa paradoja, una nota serena en medio del corazón ardiente de esta tierra desolada. Elevándose orgullosamente contra el cielo azotado por el viento, el monte Ngauruhoe se yergue majestuosamente, con su cima perfectamente simétrica que ofrece una vista impresionante. Esta colosal formación rocosa negra es el corazón ardiente del Parque Nacional, una montaña viva cuyo aliento abrasador aún acecha bajo su exterior tranquilo. Las empinadas laderas de grava volcánica suponen un desafío a cada paso de la ardua y dura travesía por la ruta de la travesía. En invierno, cuando la nieve cubre la mitad de su cima, la montaña adquiere una belleza increíblemente solemne, dividiendo el espacio entre el hielo y las cenizas ancestrales. En diálogo directo con la inmensidad del cielo, Ngauruhoe se erige a través de los siglos como un símbolo inmortal del poder primordial de la tierra. Adentrándose en la turbulenta región de Waiotapu, emerge el lago geotérmico Champagne Pool, una escena brumosa que parece sacada de tiempos prehistóricos. El vasto lago estaba constantemente envuelto en una niebla espesa y densa,
cuyo penetrante olor sulfuroso calentaba toda la zona circundante. Lo más llamativo, que atrae todas las miradas, es el singular contorno naranja intenso que recorre el borde del agua tranquila de color gris plateado. Millones de diminutas burbujas ascienden continuamente desde las profundidades de la Tierra, a más de 2000 metros de profundidad, creando un efecto chispeante similar al de una gigantesca copa de champán de la naturaleza. La temperatura del agua ronda constantemente los 100 grados Celsius, un claro testimonio del calor abrasador del mundo subterráneo que se encuentra justo debajo de la corteza terrestre. Los vibrantes colores, que van desde el turquesa y el verde lima hasta el rojo anaranjado, se crean por la acumulación de metales preciosos y microorganismos resistentes y termorresistentes. Ningún ser vivo normal puede sobrevivir en estas aguas ácidas, convirtiendo el lecho del lago en un santuario de absoluta soledad y desolación. El humo caliente flotaba perezosamente en la brisa de la estepa, a veces claro, a veces brumoso, creando una escena increíblemente onírica y mística. Cada toma aérea realizada con dron captura a la perfección el sorprendente contraste entre el vibrante borde del cráter y el verde exuberante del denso bosque circundante. Champagne Pool es la respuesta más poderosa de la naturaleza, donde la belleza majestuosa nace de la turbulenta tragedia de los estratos geológicos. Dejando atrás el brillante sol del mundo exterior, nos adentramos en las profundidades de la Tierra para explorar el laberinto de las cuevas de Waitomo, famosas por sus luciérnagas. Este antiguo sistema de cuevas de piedra caliza se formó a lo largo de millones de años por la erosión silenciosa de ríos subterráneos que fluían bajo los acantilados. Al entrar, el espacio queda envuelto en un silencio absoluto, donde el tiempo parece haberse detenido desde la eternidad. Se vivió un momento verdaderamente mágico cuando el barco se deslizó suavemente sobre las aguas oscuras y profundas, adentrándose lentamente en el sombrío salón principal. Al alzar la vista hacia el imponente techo de la cueva, te asombrará una mágica vía láctea iluminada por millones de diminutos puntos de luz azul. Se trata de la magnífica bioluminiscencia emitida por la rara luciérnaga cavernícola autóctona,
una criatura que considera la oscuridad el santuario de la vida. Finas y brillantes hebras de seda colgaban como cortinas de cristal, refractando la luz para crear un espectacular espectáculo de marionetas nocturno. Cuando las personas están en un barco, tienden a entrar en un estado de meditación profunda, caminando muy despacio y permaneciendo en completo silencio. El goteo constante del agua que caía de las estalactitas sobre la superficie del río era el único sonido que rompía la solemne atmósfera de la cueva desierta. Waitomo no es simplemente un fenómeno geológico, sino un poema, un magnífico sueño travieso escondido en el corazón de la madre Nueva Zelanda. Asentadas precariamente en la salvaje costa occidental, las formaciones calizas de Punakaiki Pancake Rocks se alzan como una asombrosa obra maestra arquitectónica. A lo largo de millones de años, la sedimentación de conchas marinas y plantas marinas ha comprimido y elevado la tierra, formando capas únicas de rocas apiladas. Vistas desde la distancia, las torres de piedra angulares, erguidas muy juntas, parecen pilas gigantes de panqueques, desafiando el paso del tiempo. Cuando las poderosas olas del mar de Tasmania chocan contra la costa, el agua comprimida ruge y se precipita a través de cavidades geológicas, creando poderosas columnas de agua que irrumpen en la atmósfera. El rugido del océano se mezcla con el silbido del viento que atraviesa las rocas huecas, creando una sinfonía dramática y primordial. Enclavado a los pies de los majestuosos Alpes del sur, el lago Tekapo parece un sueño magnífico y encantador. La tranquila superficie del lago luce un singular tono verde esmeralda, coloreado por el polvo de roca ultrafino que fluye desde los glaciares situados aguas arriba. En primavera y verano, la tierra árida que rodea el lago cobra vida repentinamente cuando florecen oficialmente los lupinos. Millones de flores en tonos morados, rosas y azules
se alzan orgullosamente hacia arriba, creando un vibrante mar de flores que se extiende a lo largo del borde del agua cristalina. La pequeña y antigua iglesia de piedra llamada Shepherd se alza solitaria a la orilla del lago, un punto de referencia solemne en medio del vasto paisaje. Este lugar es conocido por tener uno de los cielos nocturnos más oscuros y despejados del planeta, donde los humanos pueden ver la Vía Láctea a simple vista. Al caer la noche, la luz violácea del sol poniente baña las laderas rocosas y se refleja en la superficie del lago, que parece un espejo. Una brisa fresca transporta el delicado aroma de la lavanda por el aire, calmando las almas de los viajeros cansados. La combinación perfecta del legendario azul del agua, los vibrantes colores de las flores y el cielo lleno de luz crea una atmósfera increíblemente onírica. El lago Tekapo no es simplemente un lago natural, sino una pintura al óleo absolutamente exquisita que celebra la belleza pura del sur. Continuando nuestro viaje explorando las vías fluviales del sur, llegamos al entorno romántico y tranquilo del lago Wanaka. El paisaje desolado se abre ante él, un vasto lago rodeado de escarpados acantilados y colinas envueltas en la niebla. El agua es tan cristalina que se pueden ver los guijarros brillantes y facetados asomando desde las profundidades del lago. El monumento más singular e icónico de esta región es la rama del árbol solitario, que se alza majestuosamente en medio del agua. Aquel pequeño pero resistente sauce echó raíces y creció con orgullo en pleno corazón del lago, a pesar de la soledad y las olas que lo rodeaban. En las primeras horas de la mañana, cuando la niebla se desliza perezosamente sobre el agua, las ramas parecen borrosas, como una ilusión mítica. La vida en los alrededores de Wanaka transcurre a un ritmo lento y tranquilo, ofreciendo una profunda sensación de introspección a cualquiera que se detenga a admirarla. Con la llegada del otoño,
Los árboles a lo largo de la orilla del lago cambian simultáneamente su aspecto a un vibrante tono dorado, que se refleja en la superficie del agua, creando una danza de colores. Cada toma aérea realizada con dron captura la grandeza de la naturaleza, abrazando la resistente y pequeña belleza de la rama de un árbol solitario. El lago Wanaka es una serena canción de amor, un santuario de paz donde el tiempo parece ralentizarse, dando paso a la contemplación. Enclavado en la bulliciosa ciudad turística de Queenstown, el lago Wakatipu se alza majestuosamente como una maravilla natural que deja sin aliento. Con su singular forma de S alargada, el lago parece una magnífica fisura excavada por antiguas placas tectónicas entre las laderas rocosas de la montaña. Lo que hace que Wakatipu sea tan legendario es el fenómeno de cómo el nivel del agua sube y baja de forma automática y constante cada pocos minutos. Según las antiguas leyendas de la tribu indígena maorí, ese ritmo ascendente y descendente es el latido del corazón de un gigante dormido en el fondo del lago profundo. La superficie del lago, de un azul intenso y profundo, contrasta notablemente con la imponente apariencia de la cordillera Remarkables, cubierta de nieve, que la rodea. En invierno, el frío intenso envuelve todo el paisaje, transformando la superficie del agua en un espejo gigante que refleja las cumbres heladas de las montañas. Los antiguos barcos de vapor se deslizaban silenciosamente sobre el lago, dejando tras de sí estelas plateadas y brillantes que rasgaban el velo brumoso. Los fuertes vientos, que soplan continuamente desde los altos cañones, crean ondulaciones que entablan un diálogo directo con las nubes de gran altitud. La naturaleza salvaje combinada con el ritmo vibrante de la vida urbana crea un atractivo cautivador y contradictorio. El lago Wakatipu es el alma vibrante de Queenstown, donde la leyenda y la realidad se fusionan a la perfección con el paisaje neozelandés.
enclavado en el corazón de la burbujeante cuenca geotérmica de Rotorua. El sagrado lago azul emerge en una serena tranquilidad envuelta en niebla. También conocido por su nombre local, Lago Tikitapu. Este prístino lago azul presume de un brillante color azul intenso que recuerda a la aurora boreal. A diferencia de los lagos sulfurosos circundantes, Tikitapu mantiene sus propias aguas frescas y refrescantes y un entorno asombrosamente claro. Alrededor del lago se extienden densas e impolutas selvas tropicales, donde helechos gigantes permanecen en silencio, como si custodiaran el paso del tiempo. El color turquesa del lago se debe a su fondo de piedra pómez, que brilla y refleja intensamente la luz del sol durante el día. Para el pueblo maorí, este lago tiene un valor espiritual sagrado, ya que sirve como depósito de reliquias y tesoros de sus antepasados. Este espacio es completamente silencioso, un silencio absoluto que parece ajeno al ajetreo de la vida urbana. El melodioso trinar de los pájaros que resuena desde la inmensidad del desierto es el único sonido que rompe la solemne atmósfera del lago desierto. En los días despejados, la superficie del lago está tan tranquila como un espejo, reflejando las nubes que se desplazan suavemente y creando una escena increíblemente bella. Blue Lake es una nota profundamente serena, que simboliza la pureza eterna oculta tras la apariencia agreste del paisaje geotérmico de Rotorua. Emergiendo majestuosamente de las brumosas profundidades de Milford Sound. Mitre Peak se alza imponente como una torre de roca sagrada sin parangón. Su forma distintiva, que recuerda al sombrero de un obispo, evoca la majestuosa montaña que se alza directamente desde el profundo mar azul hasta las altas nubes. Este gigante solitario dialoga directamente con los vientos aulladores del océano austral y las ventiscas que azotan las laderas. Desde la perspectiva de un dron de gran angular, la cima de la montaña emerge como un monumento inmortal que custodia la entrada a este paraíso prístino.
Maitre Peak está envuelto en una bruma impresionante que crea una impresión visual imborrable en los viajeros. Las cataratas Stirling caen en cascada directamente desde un imponente acantilado vertical hacia la estrecha bahía, creando una poderosa sinfonía de agua. El rocío del agua en remolino crea una niebla espesa y brumosa que envuelve toda el área alrededor de la base de la cascada. Cada vez que las gigantescas cintas de agua se precipitaban al mar, un rugido ensordecedor resonaba por todo el tranquilo valle. Las cataratas Stirling poseen una magnífica fuerza primordial que transforma la dureza del terreno rocoso en una danza de una belleza impresionante. En lo profundo de la naturaleza salvaje del suroeste, el magnífico glaciar Franz Joseph emerge como una prístina y brumosa cinta de hielo. Esta obra maestra de la naturaleza se encuentra enclavada entre escarpados y monumentales acantilados que se han ido desplazando lentamente a lo largo de siglos de erosión ártica. Lo que hace que este lugar sea tan asombroso es la delicada frontera entre el gélido glaciar y las densas e impolutas selvas tropicales que lo rodean. La nieve blanca eterna coexiste pacíficamente con el verde vibrante de los helechos, creando una paradoja impresionante que incluso el surrealista envidiaría. Al adentrarse en este reino helado, los visitantes quedarán maravillados por la visión de cuevas de hielo transparentes que brillan con un místico tono turquesa. La intensa luz solar se refracta a través de la densa capa de cristal, pintando magníficas danzas de luz que centellean en la solitaria pared del acantilado. El espacio estaba completamente envuelto en un silencio absoluto, una quietud solemne que parecía no haber sido alterada por manos humanas. En ocasiones, un crujido profundo y resonante resuena desde el corazón del glaciar,
señalando el movimiento incesante de esta gigantesca roca blanca. La experiencia Franz Joseph es un viaje introductorio profundo que nos invita a contemplar el flujo infinito del tiempo planetario. El glaciar Franz Joseph es una reliquia que preserva la pureza eterna, simbolizando el poder y el orgullo supremos de la madre Nueva Zelanda. Conocido como el Pico Sagrado en la espiritualidad del pueblo indígena maorí. El monte Aoraki Cook se alza majestuosamente como el orgulloso techo de toda la nación insular. Con su altura monumental, esta imponente montaña es el majestuoso y regio corazón de los Alpes del Sur, cubiertos de nieve. Enormes glaciares rodean las faldas de las montañas, extendiendo silenciosamente una bruma plateada y brillante que refleja la luz intensa. Los escarpados acantilados y los traicioneros barrancos de este lugar constituyen el campo de pruebas definitivo para los más grandes montañeros de la humanidad. En invierno, el gigante se viste con una solemne capa de hielo, enfrentándose solo a las gélidas y penetrantes tormentas del Ártico. Cuando los primeros rayos del amanecer iluminaron la cima simétrica, la montaña resplandeció con un brillante tono cobrizo rosado, como una antorcha encendida en el cielo. El cielo nocturno en la reserva nacional que rodea la cima de la montaña es de una claridad impresionante, revelando la magnífica Vía Láctea que abraza los acantilados. El sonido de la avalancha resonó desde las lejanas tierras altas hasta el valle como una severa advertencia del Creador Supremo. De pie al pie de esta vasta montaña sagrada, uno siente fácilmente que todas las preocupaciones mundanas se vuelven insignificantes y carecen de sentido. El Monte Cook, también conocido como Aoraki, es un símbolo perdurable de la voluntad, la fuerza y la aspiración de conquistar la inmensidad de la naturaleza de Nueva Zelanda. Erguido completamente solo en medio de una vasta llanura verde en la parte occidental de la isla norte,
el monte Taranaki posee una belleza increíblemente surrealista. Esta maravilla natural cuenta con una cima nevada casi perfectamente simétrica, que se asemeja a un imponente faro de piedra que custodia el mar abierto. Rodeando la montaña inactiva se extienden densas franjas de selva tropical, que forman un círculo geográfico perfecto visto desde el espacio. La narrativa de Taranaki está entrelazada con traviesas leyendas espirituales, donde el pueblo maorí considera a la montaña como un dios de corazón libre. En los días en que la niebla es baja, las estribaciones desaparecen por completo, dejando que los picos nevados floten mágicamente en el aire ventoso. El frío glacial de los picos nevados contrasta fuertemente con la hierba cálida y los arroyos cristalinos que fluyen por las laderas. Este espacio natural de culto ofrece una tranquilidad absoluta, una atmósfera solemne que conmueve profundamente el corazón. Cada sendero de grava que asciende por la ladera de la montaña revela capítulos únicos de la historia de la naturaleza, donde la vida florece con orgullo a pesar de los restos de ceniza volcánica antigua. Al ponerse el sol, tiñendo las laderas de un tono melancólico, la montaña desaparece gradualmente en la oscuridad del vasto océano hacia el oeste. El monte Taranaki no es simplemente un volcán extinto, sino el poema estético por excelencia, que encarna la soledad y la majestuosidad de la naturaleza. Adentrándose en el extremo norte de la isla Sur, azotado por el viento, la playa de Huarariki se revela como un santuario salvaje e indómito del océano. Este lugar ofrece un paisaje impresionante, donde las gigantescas dunas de arena son erosionadas y remodeladas constantemente por los vientos del mar de Tasmania cada día. El elemento más llamativo que domina la imagen son las majestuosas Islas Archway, que se alzan imponentes sobre las aguas turbulentas. Estas monumentales formaciones rocosas se alzan directamente frente a las enormes olas, transformando el poder destructivo del mar en una magnífica obra maestra escultórica. Durante la marea baja, la arena mojada refleja las sombras de los gigantescos arcos de roca, creando un enorme espejo brumoso. Enclavadas entre las pequeñas pozas a lo largo de la costa rocosa, las juguetonas focas peleteras autóctonas retozan,
disfrutando de absoluta libertad. Un viento ártico fuerte y penetrante calaba hasta los huesos, arrastrando una espesa bruma que envolvía las escarpadas y dentadas laderas rocosas. Este lugar está completamente desprovisto de intervención o asentamiento humano, dejando todo el escenario al poder de la naturaleza virgen. Al caer la noche, la luz del sol se filtra a través de las grietas de las formaciones rocosas arqueadas, dividiendo el espacio en espectaculares franjas de luz y sombra. Huarariqui es una epopeya de la costa sur, donde la frontera entre la tierra resistente y el vasto océano se alza con más orgullo que nunca. Dirigiéndote hacia el norte, a la pintoresca península de Coromandel, la impresionante Cathedral Cove se despliega ante ti, una vista sobrecogedora de serena belleza. Este idílico paraje es famoso por su magnífico arco natural de cueva que atraviesa una prístina playa de arena blanca, dando la bienvenida al amanecer. La imponente cúpula de piedra pulida, intrincadamente esculpida por el flujo de las mareas a lo largo de miles de años, tiene la estatura de una catedral real. Al adentrarse en la fresca cueva, los visitantes quedarán maravillados por una playa escondida donde fluyen suavemente aguas cristalinas. La combinación perfecta de majestuosas formaciones rocosas, sombras místicas e intensa luz solar crea un paisaje increíblemente onírico. Los antiguos árboles Pohutukawa se aferran con fuerza a la pared del acantilado, dejando caer guirnaldas de vibrantes flores rojas sobre las cálidas dunas de arena cada verano. Este lugar está impregnado de tranquilidad. El suave murmullo de las olas que rompen contra las rocas solitarias es como una oración silenciosa. Desde una perspectiva lejana y cercana tomada con un dron, Cathedral Cove parece una puerta mágica que conduce a las personas al mundo de la mitología antigua. Para el pueblo indígena maorí, esta región costera alberga recuerdos sagrados y una profunda reverencia por el dios del mar. Cathedral Cove no es simplemente un hito geológico, sino el poema romántico por excelencia, un preludio apacible del Océano Pacífico.
situada frente a la furia del mar de Tasmania, al oeste de Auckland. La playa de Piha se presenta como un lugar espectacular e impresionante. Este paraje salvaje cuenta con un singular tramo de arena negra, un misterioso vestigio de antiguas erupciones volcánicas en los estratos geológicos. La misteriosa negrura de la arena contrasta fuertemente con la espuma blanca de las olas que rompen contra la costa, creando un efecto visual verdaderamente surrealista. En el corazón de Piha se alza la colosal Roca del León, una estructura volcánica monumental que custodia la costa como una deidad guardiana inquebrantable. Este lugar es conocido como el santuario de olas feroces y atronadoras, que desafían el deseo de libertad en las almas de espíritu libre. La fuerte e implacable brisa marina transportaba una espesa niebla salina, creando una bruma etérea que envolvía las cordilleras circundantes. Cuando arrecia la tormenta, el cielo gris se derrumba sobre el mar embravecido, creando un paisaje primigenio y violento. A pesar de su dureza y peligrosidad, Piha posee un poderoso atractivo magnético que lleva a la gente a temer y respetar a la vez el poder de la naturaleza. Caminar por las solitarias dunas de arena negra conduce fácilmente a un profundo estado de introspección, escuchando los ecos del océano profundo. La playa de Piha personifica la naturaleza salvaje, indómita e indomable del paisaje de Nueva Zelanda. Al acercarse al punto más alejado en el mapa de la isla norte, el sagrado Cabo Reinga emerge majestuosamente de la inmensidad del paisaje. Este es el lugar épico donde el mar de Tasmania y el océano Pacífico se encuentran directamente, creando olas poderosas que chocan en las profundidades del mar. Vista desde arriba. La frontera entre las dos corrientes oceánicas es claramente visible a través de la transición de color, del turquesa a un azul oscuro e intenso. El antiguo faro blanco se alza solitario al borde del acantilado del monumento, como un fiel guardián donde el continente se cierra oficialmente. En el mundo espiritual y místico del pueblo maorí, el Cabo Reinga es el lugar donde las almas de los muertos comienzan su viaje de regreso a los orígenes sagrados de sus ancestros. El árbol Pohutukawa, de 800 años de antigüedad,
aferrado a un escarpado afloramiento rocoso, es considerado una puerta de entrada para que las almas accedan al reino eterno. Los vientos aullaban sin cesar a lo largo del promontorio, trayendo consigo los susurros de la historia, que se mezclaban con el murmullo persistente del vasto océano. De pie en esta frontera desolada, la mirada puede extenderse hasta el infinito, donde el cielo ilimitado desciende hasta tocar la superficie del agua, que parece un espejo. El Cabo Reinga no es simplemente una frontera geográfica, sino un punto de contacto sagrado entre la realidad y un reino profundamente misterioso. A medida que la oscuridad del Atlántico envuelve el cielo austral, los firmamentos de Nueva Zelanda se transforman en un escenario para mágicos espectáculos de luces. El espectacular fenómeno de las auroras australes, también conocido como aurora australis, se despliega majestuosamente con deslumbrantes franjas de color que parten el cielo nocturno. Rayos de luz verde brumosa titilan a lo largo del horizonte, entretejidos con magníficos tonos rosas y púrpuras que se reflejan en el cielo infinito. Desde la perspectiva de un dron que capta toda la Vía Láctea, la danza de la Cruz del Sur se asemeja a una pintura al óleo dinámica que cambia suavemente entre las constelaciones extremas. Las ondas de luz, generadas por la colisión de partículas solares con la atmósfera, crean un poema de una belleza suprema del universo. El espacio que había debajo estaba completamente envuelto en un silencio absoluto, una quietud solemne que conmovía profundamente el alma y dejaba sin aliento. Los picos eternamente cubiertos de nieve y los lagos serenos como espejos reflejan a la perfección los vibrantes colores del cielo, transformando la tierra en un castillo de cristal. Mientras los viajeros contemplan este espectáculo, caen fácilmente en un estado de profunda meditación, mirando hacia la inmensidad del paisaje. Cada aparición de la aurora boreal es un tesoro mágico que la naturaleza concede solo a aquellos que esperan pacientemente en medio del frío intenso del invierno. Luces del Sur es el alma orgullosa del cielo austral, un faro de luz que guía a la gente hacia el límite de la maravilla.
Situada precariamente en la costa oriental de la isla Sur, la agreste costa de Kaikoura ofrece un paisaje geográfico verdaderamente espectacular y único. En este lugar, imponentes cadenas montañosas cubiertas de nieve se precipitan por escarpados acantilados, conectando directamente con el vasto océano. La aparición repentina de una fosa oceánica profunda de miles de metros de profundidad justo al lado de la costa creó una corriente oceánica rica en nutrientes. Es esta exquisita paradoja la que ha transformado Kaikoura en un santuario oculto, un refugio ideal para colosales criaturas marinas. Bajo las aguas cristalinas de color verde esmeralda, colosales cachalotes vagan libremente, lanzando con orgullo columnas de agua blanca al aire. Cada dramático movimiento de la cola del gigante oceánico, antes de que se sumerja en las profundidades del mar, crea un espectáculo visual impresionante. Grupos de delfines ágiles y juguetones danzaban a lo largo de los costados del barco, sus movimientos mezclándose con el murmullo persistente de las rugientes olas del Pacífico. Durante generaciones, la gente de este lugar ha aprendido a adaptarse, respetar y vivir en perfecta armonía con el ritmo del mundo salvaje. La fuerte brisa marina que atravesaba los áridos y espinosos matorrales traía consigo un aroma penetrante y salado que reconfortaba las almas de los viajeros cansados. Kaikoura es un canto orgulloso a la tierra y al agua, una hermosa pieza que demuestra la riqueza y el poder ilimitados de la madre naturaleza. El largo viaje a través de las brumosas y magníficas fronteras de Nueva Zelanda llega finalmente a su fin en el extremo azotado por el viento del continente. Hemos atravesado innumerables extremos. Hemos presenciado las ardientes llamas geotérmicas junto a glaciares eternos y la serena canción de amor de unos ojos azules cristalinos. Nueva Zelanda nunca deja de moverse. El alma salvaje de esta nación de la isla Sur sigue latiendo al ritmo del rugido de las olas y la deslumbrante danza de la aurora boreal. Cuando el velo brumoso del Océano Pacífico envuelve las imponentes cumbres de las montañas,
Esa belleza majestuosa e inmaculada permanecerá para siempre como un llamado sagrado. Adiós y hasta pronto en futuros viajes para escuchar y admirar los ecos de este planeta.